Horas madihita saluhudna. Mulia tema, adorang so tamulai perminggu tadi bagasan mingguon. Tapasada marohatta di bagasan tangiang, martangiang bema, hita di bagasan rohatta be satokin. Tamulai ma martangiang.
Amin. Maret de mahita. Mari hiti-hiti goar ni debatang ama doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho goar ni todi parbadia na tumapalangit doho tanon. Amen. Nunga di pabotoho ni bana tuho ale jolma. Manangahan na deng ganjala manangahan na ni ululuan ni Jehovah sian ho. Imana ni mangulahon sabing doho tolong ni roha di bahasan di bahabasaon. Jala marpangalaho haserepon meradupun di Batam. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata pergugu na suatu dusan. Saya lehon jala patubu madihami haporsiaon na sitong. Tabay mahaporsiaon nami ganupari. Asalam tugu. Lehon madihami holong ni roha na sumarpangaci. Asa holong roha nami diho. Dohot didongan nami jolma. Lehot dihami pakirimon na mangulu. Asa maralas ni roha hami mabain lomo ni rohami. Sayului mapangiduan nami ale. Ngalan ya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Oh
Tatangihon mapatik ni dibata di minggu sadarion imana tersurat di sada Timotius tolu ayat 10 tolu hujaha hamima ai ia dung ture parhobason nasida naik situtu manasida jala marhiras ni roh hagodang marhaporsiaon di Kristus Yesus ido sahatna atong rak mangidugugo mahita tua mata debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin maredehita. Na suatu dosan para sirohan na sumurong amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halap pardusa na dangolon ro tujulo ni habang sa habid yaumi manopoti jala manganggukon dosa nami macajo huar sahi hami ho marhite-hite pikira doho hata doho pabainan nami naroai dang huhaolongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dusun diri nami hubay kami. Di ba ini tamado rimasanmu, jalau humanmu hami tu hamatian saliling nililing nai. Alay na maporus mahamin waing tuasi ni roham na gudangi. Mangido siyan nasa rohanami hasasan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiai ali Tuhan saya si maroham di hami halak na dangolon amin tatangihon ma baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dusata para si roha jala perdengan bahasa du Jehovah labat terimas jala para si roha godang dang dibait tu hita hobar tu akka dusata jaladang di balos satu hita hobar tu akka haja hatota songon asini rohani amamat mida akka anakna asini rohani Jehovah mi diaka na makabiari bana hasangapon ma di debata na digijang amin maredde hita.
epistel di minggu tasadarion di mana tersurat di buku 2 Kronika pasal sia ayat sada sahat rodi walu hulangi hami madok 2 Kronika pasal sia ayat sada sahat rodi ayat walu tarajahama secara responsoria humulai hamima sian ayat na prajulu hami mebat ni raja boru-boru sian saba ia raja boru-boru sian saba dung dibigi berita ni si Salomo Roma na sida tu Jerusalem naing masih ujian dohot si Salomo merudung-udong merdongan parangan macai tongam tole uto akan mengusung jalan khusus menagam dohot sere macai gudang dohot matanitan jadi duksahat na sida tu jolo ni si Salomo di pabuah-buah ma tu ibana saluhutna di bagasan rohanai. Jadi dung di daraja buru-buru sian sabah habis taran ni si Salomo dohot bagas ni parsa ulyonani. Laos di dok mama dok rajai sitong do HP beritai nahubege di luat tu taringot tu aturan nabina hemi dohot taringot tu habis taramu. Mertua mahalak parhaladum mertua madohot akan aposom akan atoktong merhaladu dia dopamu pabigi-bigi habis tarammu nijima Jehovah dewata na merdoa rohat ni deho baik raja sikat ni Jehovah dewatam ala holong ni rohani dewatam di Israel naing paboton na dui ro di saliling-liling na ubay di babak kitiba na ho gabi raja gumonggom na sida manggahon uhum dohot hati goran ido sahat na mertua do akan atu mangihon hata ni dibata jala na upiopsa amen maret dehita.
tidak kemaha porsiao tai songon nahi na tidak koni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahi tamadok au porsea di debata Jehova ido ama pergugu na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya tod di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pargugu na sohatudusani disimay ibana mungking sangrosut tutanon panguhumihalak na mangulu dohot na mate lau porsea ditod di parbadia jaladok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na madok ngulu sogot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sora suda amen. Ta kupasa tami matiki tu punguan kor inarabu di ikuti mamuse dohot ina Naomi kor ina rabu diikuti masenon dohot kor ina Naomi.
Tu pasatami matik tu si jahatik ting silakan nama. Horas, salam sejahtera di Hita Salutna. Boima taida titing di ingat tabe di halaman pertama. Jalan pertama di minggu tasadarion ima minggu 10 tolu dung Trinitatis tanggal tolu September 2023 dengan topik minggu mengurupi sian nasa haholongan. Boima taida acara di minggu tasadarion pagi, siang, dohot malam, dohot nama kobasi. Dungi di halaman 2, Boima taida acara pertanyaan Rabu dan Kamis. Tabereng ma
Inganan pertangyangan nah berikutnya namasa dohot si pamasaon. A. Pandidion Nabadia di minggu ta saderon di kebaktian minggu siang di patupa huriata do pandidian Nabadia tu sahala dak dana boru naro sian tano perserahani. B. Rapat panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan di minggu sadarion dung simpul ibadah minggu siang di patupa do rapat panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan lau makatai taringot tu pangaradeon tu ulaun pesta gotilon pangaradon pesta pucak sudi kegiatan undangan pendanaan peralatan dohot akka narikot tu ulauni. Adong pergeseran di pesta puncak gabe tanggal 5 November 2023. Alani i pinangido ma tu sude panitia asa ria mandohoti para potoni. C. Namonding. Nah di hari Kamis tanggal 31 September 2023 nunga jumolo marujungolu di amata mangala tua Siregar Manang Opung Hermanto tutup umur 85 tahun sian Jalan Karya Rakyat nomor 20 sian wek opat ruasna pindah mulai minggu sadarion nunga pindah huria B keluarga BH Simanukalit Inang L Boru Simanjunta dohot sada yana konsian wek 5A nasida pindah tu HKBP Hot Mauli Resort Medan Patumba. E. Rapat Pandita Distrik 10 Medan Aceh di hari Senin tanggal 4 September 2023 di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do rapat Pandita Maringanan di kantor Distrik 10 Medan Aceh Jala Borhat do Pandita Resort do Pandita Bengkiam Sitio STH mandohoti para potoni tatangyakon ma asa denggan mardalan ulauni. F. Partangyangan lansia dihamu amanami inanami ungan lansia di huria tahun asarap B mahita tu pertangyangan lansia di hari Kamis tanggal 7 September 2023 masuk pukul 10 WIB Maringanan di Gerejawan. Sabtu ceria anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 10 September 2023 di Patupa Sabtu ceria anak sekolah minggu Maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 16.00 WIB domutusi asa ganuk mahita natoras lau manosoi aka yana kota B mandohoti Sabtu ceriai. H. Kebaktian kebangunan iman Manang KKI di hari Sabtu tanggal 10 September 2023 di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do kebaktian kebangunan iman Manang KKI tu remaja Naposo Bulung masuk pukul 10 WIB Maringanan di HKBP Pasar Melintang Medan. Alani tu sude remaja Naposo Bulung asa mandohoti kebaktiani. Bunga altar naparadehon bunga altar di minggu sadarion sian keluarga situa Esta Boru Naibaho Manang Opung Bintang sian weksada. Mulai minggu sadarion dung sidung permingguan di Patupa Marsi Jalangan di Joloni pintu Gerejawan Songon Nasomal. Goar-goar nama ulang tahun di tanggal 3 September 2023 godangna
sada halak. Hatani debata tu nomor ulang tahun pinuji ma debata naso manulakon tangyaku manang asini rohana pe sianau. Nah tersurat di pasal men 66 ayat 20. Nama ngihut pemakaian gereja, bunga altar, jemaat yang sakit, dan laporan keuangan. Molo adong amanginang napasaton parhepengon naso tercatat manang nahurang lengkap patakas samuma tu situa nabe asa di patakas muse di warta berikutnya. Horas oleh tema dihita. Upasahatami ma tiki tupungan kor amahuria.
Marede mahita buhu papumupilian sada dohot sadebit.
Damene debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akate-ate dohot pikiranmu na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom jala horasma dita saluhut na manginang. Selamat datang ma dia kamanami dot inanami ala nagodang hubereng wajah-wajah baru di son na rap marsaur hita di parminggu tahun senggiat ma marhite hatane debata dia kasaluhut na gabe mam buan las niroha dot hadameon sian tonga-tongata takas na kingan namanginang songon tikting di hita di bagasan parminggu tahun ima dilaksanon huriat tama padidion nabadia tu sahalak boru torus ima nama say nasida songon ruasta na adong di huriah KBP Siagul noeng alana karejo maringanan nasida ti Jakarta di saat masurat nasida asarap dohot ka keluarga natoras nasida di son dohot opungna asa tardidi pahupuni amat dot inatai jadi say horas ma di tasalutna songon hatane debata na tuhita di minggu sadarion masuk mahita tu minggu 10 tolu dung Trinitatis tarsurat di buku ima 2 Korin bidualu mamuka sian ayat sada ro di ayat pitu 2 Korin bidualu mamuka sian ayat sada rodi ayat pitu hujahama di bagasan perpunguata Asiasi tuhuria Jerusalem alai hupabotohon hamima tuhamu akadongan asini rohani debata na lehon natu akahuriana di Makedonia eatik pe di bagasan pangunjunan dohot hapursuhon godang nasida di horhon halas ni roha nasida nasumurung akup ni sukot ni hinapogos nasida do habasaon nalumobi hutidakon do naung dilehon nasida nasa natar pata tupasa lobi taesian gogona jalasian lomunado gogodo dia nasida hami jala dipangido asini roha ima nanaing gabe parsidohot mangrupi aka nabadiai jala gumodang sian na huhirim hami tung dirina do dilehon nasida parjolo tutuhani dungi tu hami mangihuton lomoni rohani debata gabe huapoi hami si Titus asalaus di pawujung di tonga-tonga muna ulaon asini rohaon songon naung pinakanai alai songon hasurungan muna dina saluhut di haporseon di hata di parbinotoan di nasa haringgason di pakolongi muna di hami naing songon ima hasurungan muna nang diulaon asi nirohawan ima sahat hata ni debata dia mau kamang dot inang songon topikta manonggion hita di bagasan mingguon ima mangrupi sian nasa haholongan melayani dengan kasih ido ngolu sada halak Kristen ngolu halak na porsia alana holong sian debatai nunga parjolo pina satu hita sian tonga-tonga ngolu taon asa boy mangolu holong na di parade debata ganup hita jolma sat nueng ima tanda songon sihihuton Kristus do hita amanginang rata boto do ia di dokter pugon ima uju masa hal leon di Jerusalem
mulu didok haleon potir. Terjadi bencana kelaparan besar-besaran. Alana boha. Masa diujui perang saudara. Yang jelas kalau orang udah perang, pasti semua kegiatan akan pasif, memikirkan keselamatan jiwa. Imana masa di Yerusalem sian mulanai huriaipe nungatakas diajari apostol Paulus asa ringgas nasida marsiurupan, asa ringgas nasida mangalehon pitor di BG nasida ma marsiadu do nasida papungutupak marguru tugogona. Apa yang ada bagi mereka spontan dari hati yang terdalam. Ima diojar rohana sida di bagasan lasni roha muse ali sude saluhut namanginang mulota bain di bagasan lasni roha manang sungun dia pe natadopi pasti dang adong beban di ngolu tahun, beban hidup di tengah-tengah kehidupan ini. Tarlomobi nakingan di dok di Huria di Makedonia nang pe pogos nasida, nang pe sangun ido situasi nasida alai di leon nasida doroha nasida bohado mangurupi di namasa sian tonga-tonga ngulu nasidai nuaing molo mamereng sianon menarik ma sada suku-sukun sian tonga-tonga ta bohado mulota bege pemikirata songoni sian tonga ngoluon. Jadi hama kamanginang mulota jaha sian bidu onong satu bindu sia macai ulido hatani de bataon mengajari dohot manosoi hita asa gabe tapahehe rohata. Kita bangkitkan hati kita, ya, rade mangurupi dongan sian nasa haulongan songon tema di mingguon. Melayani dengan kasih. Ai boado pelayanan kasih ala nido parjolo boita sigati marhite turpuon buasa horoha ikon marsiuru panita. Manusia tidak bisa hidup dengan sendiri. Dang bo kita mengeluh holak kita amangin. Ima ala nunga jumolo Tuhan Yesus mangalehon holongna. Tuhan Yesus memberi kasihnya kepada kita. Jadi imarade do Yesus karena kasih mengorbankan keistimewaan na adong di ibana ima jala olo ibana gabe jolma napogos menjadi seorang yang terhina dan miskin di tengah-tengah masyarakat pada masa itu. Bahkan dakolani mangai nahacit mengalami kesakitan asasiani jolma hita dapat hamorawan asasiani kita dapat hasonangan bahkan dapat haluaon na pinarade Tuhan Yesus ima sada holong na pinasat nama cembalga sian tonga-tonga ngoluta di potibio ahama molosongon yang manginang balosonota menjadi balas kita kepada Tuhan di dokter bukon dakolan mangalehon secara finansial saja alaina parjolo di dokter bukon lehon madirim berikanlah dirimu terlebih dahulu ima di ayat 5 takas di dok ini napa dua hon ketika engkau memberi berilah dengan pelayanan kasih, ya, melayani dengan kasih. Ai mulota bereng di Galatia 5 Galatia onom ayat 2 adido marsiurupan mahamu mamorsan aka nadokdoki imadalan mangaradoti patikni Kristus. Bertolong-tolonglah kamu menanggung bebanmu sebab itulah kamu memenuhi
hukum Kristus. Ima dipangido. Karena apa? Antara satu butuh saling yang lain. Ima ngoluni halak Kristen. Baru napotuluhon lima di ayat pitu nakingani, ya, kaya dalam iman. Ai molo ngamamora hita di bagasan haporsiaon amanginang, pasti ini akan hidup. Manang songon diape. Pogos penakingani halak Makedonia ale dilean nasida doroha partodion. Ketimbang halak di Korintus mamora dan sida sian finansiar alai dang mangolu partodion nasida on madagabe sada bocir asa gabe boha dang adong dinikmati tuakan asingi. Jadi ima memberi dengan kemurahan hati. Ini adalah pangidoan ni debata sian tonga-tonga ngoluta. Ima didok di Lukas 6 ayat 30. Onom yang kehidupan, sekalipun itu banyak kita miliki secara finansial, dan boy mungkin secara sikop kesempurnaan di dalam kehidupan kita itu. Alemul di dison ma ai didok Yesus do ima malas ni roha mahamu. Amata pendeta Eka dan Mapurta pe Papua sasitongna halak na porsea adalah orang yang berhutang. Hutang kepada saudara kita. Hutang kepada orang-orang yang perlu si urupan. Jidang boy targaral utak tahun. Alai ima termasuk marutang do hita tuaka dongatta. Jadi tagaral mamar hite ima marsi urupan nakingani. Memberi dan berbagi dengan orang lain menjadi kewajiban bagi setiap orang percaya. Karena kita sudah terlebih dahulu menerima dari kepada Kristus yang telah memberikan kehidupan. Jala ta ingot ma yang jelas sampai panggilan terakhir di bagasan ngolu pertibion. Dakke lunasi. Tetap ada kerja kita. Alai manang bohana tabahen taringot tuson. Tuhan akan memperlihatkan. Tuhan akan menjadikan alanima godang dope si parsia jarat tamanya nang songon buku edetai nomor 420 sadai ai di dok godang dope si guru non dun banyak yang harus kita pelajari lagi dot ututna dengan selanjutnya alai parpudi kalimat terakhir dikatakan di bagasan ende ayat sadai baris terakhir dirim sambing dihaholongiho dongan mulaos dilahalupahoko. Jadi tidak hanya dari kiri kita. Dipangido dison ima mangolu pogos pe halak Makedonia nakingin ale dilehon nasida doroha. Ima molo tataringoti salah ina nama pogosi ana nama balui ya mangaleon sian na adong di bana. Kenapa? Tuhan mengatakan dia memberi dari hati yang terdalam. Dia mengerupi dengan apa yang ada. Sehingga menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan Tuhan. Jadi iman apa ingoton hita. Nama silehonan lahu marsirupan ido tanda sada hita songon pematang ni Kristus. Tubuh Kristus. Dang holan bait Allah bagas jorone de bataon. Pamatak tapai. Didok sada Korintus 3 ayat 10:6a. Molo datang di Indonesia. Dang diboto kamu bahwa kamu tidak tahu dirimu itu adalah bait Allah bagas jorone de batado diri tahu alan ido mangolu do hita halak batak kupuji do halak batak manang tu dia pelau saya toktong tabuan huriata tabuan gerejata kita membawa gereja dimanapun kita berada molo adong parpunguan do tulu halak manang piga halak saya toktong do kita dang laho parpunguan kita bentuk ikon ma patujolo mah kita mengadakan parsaur marhite ibadah dan segala macam mana ende dipujian ima huria dia tak ingat mamang ini buasa gabe berhasil hal kita batak buasa berhati halak batak tadi ngatuson aitiki mengulangi dulu kata ilmu mensen di dok tangi yang dirulas dilindungi tangi yang disalib kasihi di atas baritai Tuhan pasu-pasu mah bangsa batakon
Boha hamoraun hagabeon udah kita nikmati di dalam kehidupan ini. Udah kita dapati. Hidup tanah Batak, do tanah Papua, roh penginjil, pengalis, asa martanyang, pasu-pasu mah tanah Papua Tuhan. Bereng kamu manginang, nadong di si, Freeport, Marsi Guluton nasida, sian luar negeri menamsam. Kenapa? Diberkati tanah itu. On masa ada pasu-pasu nata jalo sian tonga-tonga nguluton. Jadi aina pogos do ruas Makedonia nak kiani. Alai dibuat nasida do keputusan untuk dohot mangurupi dada jumlah nadidok di son. Imana hudok nak kiani. Bukan karena jumlah yang dikatakan di sini leon nasida. Nak kiani tung dirina do di lehon nasida parjolo tutuhani lapatana di palehon nasida do dirina lao patu pohon pangurupion. Kalau kita tidak bisa memberi diri kita ini, apa yang kita canangkan, apa yang kita sumbangkan sian pikiran dan akalan na asing, termasuk memberi ido di dok naking ini lehon madirim. Adong sada caritra dongan ni pandita mandok di kisada pertanyaan di suatu ibadah kebaktian keluarga alana lupa do parhalado mambuan inganan durung persembahan bauju nagabe tarsosak ma pardijabuan hasutonon mangalion inganan durung kebetulan nuaing molo tiap jabu ta ganup ngadong inganan durung molo lupa pesian huria alai nama sai badang adong di parade manang songo dia sude aka jabu jadi Roma neng papungu pelehon di adong inganan dibuat ina tahun baskom na balga. Sambung ya, sambung dibon baskom nabalga mardalan ma peleanon alai di bege dak danak naringgas sekolah minggu mambege sian caritani guru na sekolah minggu molo dilehon tutuhan ikun liokodo dirimu masuk ma dadanak on tu bagas baskomi tu sambungi kucar kacir ma amat tadohot ini ina tahu. Hai puasa song ini, pak jangan larang saya. Karena saya dengar dari guru sekolah minggu, kalau engkau memberikan kepada Tuhan, berikanlah diri. Ima kepolosan dak danak iya teh. Dak hepeng di leon, diri na masuk tu baskomi, sambongi. Jadi songon ima anon terdiri padidion nabadia manginang ate. Kepercayaan anak-anak melalui orang tua kita berikan di dalam kehidupan kita. Jadi ima na di pengido de batas yang tonga-tonga nguluta. Bagaimana kita memberikan diri kita selain yang kita beri, tapi kalau diri tidak kita siapkan, tongdo mari suang di. Jadi dalam hal ini alani nebohado pogosta manginang dang alasan lau mandok unang ma dohot majo au mengurupi. Ini bukan jawaban orang Kristen. Tidak bisa memberi finansial, pikiran, hati dan segala sesuatu bisa kita sampaikan. Godang do cara de jol mama muji de bata. Godang do cara jolma dakolan berkisar songon didok trup on lagi. Anon tai dehon ende parpudiahe. Nasa na adong ende pilihannya te. Ya. Seluruh hidup saya akan sampaikan kepada ingot ina ngamang. Tohodoi kita renungkan itu di dalam kehidupan kita. Apapun kita berikan kepada Tuhan untuk menjadi alat sebagai Tuhan. Alai dada holan matrina kini leonon. Diri tama tapaleon tu debata mambuan sada mangurupi akadongan ase. Alanima unang kita mangalehon sian halobion didok. Dari sisa-sisa yang telah kita miliki. Alai sian nasana adong madihita ido na didok Yesus pabua gumodang pelian ni nababalu sirimis sian nandeleon ni namo namurai. Karena apa? Dia memberi dari apa yang telah dia ada. Aisian hapogosan doi jali sandok dirina do di peleon nababalui songon ima bina ini halak di Makedonia on. Yang mereka lakukan karena apa? Ngolu do partodio nasida macai balgado upa aka naburju mangalehon. Ima sada catatan de
terupuk tahun. Jadi ya, balga upah. Ingat nyanyian sekolah minggu Manginang. Apapun kalau sini nggak dapat upah, upahmu di dia dong. Upahmu besar di wagoh. Imau pata berjuang. Kita mendapat upah itu. Molo holan di Portibion nggak maluah kita saluhutna. Tapi kalau di surga itu memang perjuangan yang luar biasa. Ima molo tapatu dostu bidusia ayat pitu beo. Jadi ima upah yang kita kejar, upah yang mau kita dapati. Jadi dang statis di, ya, dang dong do statis alai molo buka telapak tangan, ni tangan tai, molo tahyason talehon matuna asing alogoi, ya, songomaniup alogo kita. Lepas daripada segalanya. Ido didok Apostel Paulus Muse diha holongi debatado nalas niroha mangalehon imadi 2 Korinsia ayat 7b. Ai marhuaso di debata mangalehon asi-asi pola sappe marlobi-lobi dia kana burcu mangurupi imadi ayat 10. Alai situ tudo si jaga hota perlu kita jaga, ya. Unang songon nabi nahen aka donga tanah asing. Unang mangalehon hita songon nama kain. Kalau saya beri ini maka saya akan diberi Tuhan ini. Jangan. Tapi itu dah kewajiban kita. Di boto Tuhan itong memalus yang tonga-tongata. Alai mololam rade hita mangalehon mangurupi sian holong ni roa. Di bahasan roha mau liate. Ala naung tajalo pasu-pasu ni dibata. Pasti baloson ni debata do hita manginang, ya. Ima baloson ni debata do hita takas di 2 Korin bidusia ayat 10 ayat siado 10. Amin. Amin. Martangi yang mahita mau lihat tema Tuhan marhiti hatam nabadiai nasai toktong paingoton hami asa mangaleon diri nami asa gabe perhitian dia kasaluhut na Tuhan ima na di jalo kami salelengon pasu-pasu dang sada alasan molo di bagasan keterbatasan sude boy cara pembahenan di baik kami Tuhan buha membenlas ni roha na di pengidomu sian tonga-tonga mangarupi dot akadongan hamina asing paingot mahami Tuhan ganum mersada-sada asa unang saluhut na gabe marasuang na di jalo kami siakui asa gabe pasu-pasu di tonga-tonga parngulon nami. Tuhan mau lihat tema boy hami marpungul apala di bagasan tikion. Sian dak danak satu lansia Tuhan talu mobi dia manami dot inanami ni akalan sia nama balu di bagasan para saya itu. Suang songoni Tuhan pasu-pasu mana sida di tengah-tengah keluarga nasida di bagas nasida be. Talu mobi Tuhan marningot hami nina ulang tahun di bagasan samingguon akar ruas ni huriam. Mulai saya namet-met satu nama godang homa masuk-masuk termasuk Tuhan di bagasan mingguon inanami nama ulang tahun nama men acara inang boru naibaho situa naposom Tuhan hadir di bagasan bagas joron masuk marumur 80 tahun nasida Tuhan saya pasu-pasu mapinopar nasida doot akan asing sanggiat kabe malas diroha hama ima boy kami mengalun diri manang sungguh dia petikina adong sian tonga-tonga ngolun nami hupasat kami matuho Tuhan homa nase toktong mangurupi kami Tuhan di bagasan sadarion neng hopasian kami mahuriam padidion dapat dia tu sahalak danak boru sian tonga-tonga keluarga seterus Tuhan pasu-pasu ma ima dinalau nasida pasa sahaton ianakon na di palumehon sian tonga-tonga keluarga nasida asa gabe ada nasai toktong mabiar tuho dan anak nahasia boy magodang Tuhan di bagasan hauduk ni roha tua kanatoras talu mobidi jolomu nabadia debata amanami song-songoni dia ka ruas ni huriam namar sahid lehon mahi pason pasu-pasu ma pengobatan di bagasan arsak ni roha manang parukilon habut ni roha keluarga ihoma mangapuni suang-sungoni dia ka program ni huria Tuhan di bagasan samingguon
homa patujolo dia kasaluhutna asa habis susah koi mengajar toktong kami ganup termasuk Tuhan sadarion neng maraput ma panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan ima persiapan nami itu tahun di bagasan 2020 sungun acara puncak homa para deon saluhutna Tuhan asa marsangap guar muna badiai tadu bombi Tuhan dia kasaluhutna homa na mengatur hon ngulu nami maulai tema Tuhan jalu matang yang elek-elek namion manang sungun dia pe hami mamolus di tongga-tongga parngulun hami siganup hari arsak menanggale sinondang sekoi Tuhan nama bantu hami ganup tarlu mobi tia kana holom asa gabe mar sinondang ho Tuhan di tongga-tongga parngulun nami di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho amin tak puji ma Tuhan. Huta pasat mapeleta. Meredi maita. Iya, buku ende 710. Huhut papung pilihan.
Noeng las masuk mahita di acara namangihut ima acara padidio nabadia di pangido hamima tua manami dot inanami nalau mambuan dadanak jongjong mahamu tujolon. Jadi tabuka mabu kedeta los tendeu na. Nomor ya. Mari demeta sia buku ede nomor 146 mai sada dohot ayat 2. 146 ayat sada. Los langsung dijolon mamang alana dua halak da pola. Ale amanami na di Banua Gijang narodo hami tujolom mambuan akadadanakon saya si maroham jalo manasida gabeanakon pasu-pasu jala pargogoy manasida mangiahi hanguluan sogot marhite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mambuan dadanak si didion tangihon hamuma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisian na podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu manasida tu bakasan guan debata ama anak dot ton di porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutahononon tuhamu. Jala ingot ma saya dongatu ko do hamu. Ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyangan. Manang isi na porsia ninididi di dapotan hanguluan alai na so porsia hona uhum sogot. Tangion hamuma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma aka na mambuan danak tu Tuhan Yesus asa dijama alai dipicang aka sisianima na mambuani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus sogo marohana di dokma. Luas hamuma aka dadanak i ro tuahu unang ngorai hamu nasida ai aka si songonido harajon ni dibata. Na tutudo na hudok on tuhamu. Manang isepe anggoso songondak danak ibana manjalo harajon dene bata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadak danaki dia pehon ma tangan na tunasida mamasu nasida nuaing pangido hami hati dakon hamu ma hata hapor syauti au porsia. Atong alusi hamuma hatana husukunon na perjolo. Di pangido hamu nuaing didion akada danak on tu bagasan nina haporsion muna alusna di pangido rohanami. Na padua. Behana olo do hamu mamodai enakun munaon asa diboto jala di huton nasida hatane debata alusna. Na patoluhon
Naolo do kamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan Huria Protestan asaga beruas nama ngolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasat mana sida tu debata marhite-hite padidion nabadia rumah hamu tajo. Surat nai. Agak tinggi gitu. Siana Liora Ale Siana Liora Sitorus Hudi di maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni tondi porbadia. Amin. Balua mang, balua. Sai di pasu-pasu Tuhan debata maho di hababongon on tu bagasan haran debata ro di saleleng ni lelengna. Amin. Jong-jong mahlamu amang martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasat hami akadadanak ontuho jala dijakon hodo nasida gabe yanakon mu marhite-hite pandidion nabadia asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tanah on jala gabe panean di hangoluan saleleng ni lelengna asima roham dot akan atoras ndak lanak on sai pargogo jala ajari manasida manogu-nogu dadanak ontuho asarap nasida taruli dia ke arta ni harajonmu. Alea manami dan bengijang saya pinor badia magwamu saya romah harajanmu saya saut malo meniroham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu kami sadaron hanguluan siapari saya sama dosa nami songon pandasan nami di dosa di dongan mardosa tu kami unang kami togion tu pangunjunan paluo mamisian pangago ai hodo na punah harajon dohot agogon dohot hasangapon rodi saleleng ni leleng na amen. Ya hudun mahamu alai dung marende hita laos jonjong mahita saluhut na amanginang sadanai. Marende mahita. Marende mahita sian nomor 145 ayat sada dohot ayat 2. 145 ayat sada dohot ayat 2. Laos jonjong mahita. Tatangnya konma peleata ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leon leon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasat hami masih yang di leon mitu hami pelen nami tuhu say jalom may gabe wap na khusus di jolom pasu may jalara moti asa hupar hasean nami pelenom pati bulhon na rajaan mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion
Buhay marwa nami marhite tetondim. Asalam hutan dahami godang ni sileon lehon mi Tuhan. Asalam girgir hami mandok mau liate Tuhan. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajon say saut molomoni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon penesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami unang hami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu siatuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar honma damena tutondim. Shalom jala horas madita salut amanginang, salam hari Minggu ma, salam sehat di hita.